Los aplausos. Sí, señor, claro que sí. Qué lindo, ¿eh? Tajy poty he'i ou ñandéve. Karretavy ñanembojeroky.